Il fut un temps, dans un royaume cerné par des flots tumultueux et des terres arides, où l'on croyait que l'équilibre entre deux peuples pouvait reposer sur une simple promesse, un fil ténu tissé par une prophétie ancienne. Ce royaume, celui d'Azuronde, abritait une alliance fragile entre les humains, vivant sur les falaises abruptes, et les sylphes des profondeurs, gardiens des mers et des courants. Leur coexistence n'était ni un conte idyllique ni une guerre larvée, mais un pacte pragmatique, forgé dans la nécessité de survivre. Les sylphes, êtres des abysses aux écailles scintillantes, contrôlaient les marées et garantissaient aux humains des mers calmes, des pêches abondantes et des côtes protégées des tempêtes. En retour, les humains offraient des récoltes dorées, du bétail robuste et la force de leurs guerriers pour défendre les rivages contre les envahisseurs. Mais ce pacte n'était pas qu'un échange de ressources. Il reposait sur un rituel sacré, un serment murmuré dans les grottes marines par l'oracle des abysses, une figure énigmatique dont les visions guidaient les deux peuples. La prophétie était claire. Le premier-né du roi des sylphes, issu de sa première épouse, devait être un fils, destiné à épouser la princesse humaine pour sceller l'union des deux mondes. Ce n'était pas une suggestion, mais une loi immuable, un pilier sur lequel reposait l'harmonie d'Azuronde. Et ce poids, cette attente écrasante, allait bientôt s'abattre sur une femme. Cette femme, c'était moi. Je m'appelais Néline, première épouse du roi des sylphes, Talassar. Aux yeux du royaume, j'étais l'incarnation de la perfection. Gracieuse, éloquente, une reine adorée par son peuple. Mais derrière ce masque d'élégance se cachait une vérité bien plus lourde que les profondeurs de l'océan. Année après année, j'ai tenté de donner vie à l'enfant de la prophétie. Année après année, mon ventre restait vide. Chaque cycle lunaire sans naissance fragilisait non seulement mon corps, mais l'équilibre même du royaume. Car dans le silence d'une reine sans héritier, les murmures grandissaient, et l'amour, même celui d'un roi, pouvait s'effriter comme du sable. Talassar, autrefois si proche de moi, s'éloigna peu à peu. Ses regards, jadis empreints de tendresse, devinrent froids, distants, comme si l'amour qu'il me portait s'était dissous dans l'attente. La prophétie ne pouvait être ignorée. Alors, comme tant d'autres avant lui, il chercha ailleurs. Il prit d'autres épouses, chacune donnant naissance à des enfants, chacun renforçant l'humiliation qui pesait sur moi. Mes coépouses, sentant ma faiblesse, ne se privaient pas de murmurer dans l'ombre. Elles m'appelaient la reine sans fruit, leurs mots acérés comme des lames. L'une d'elles, Silvara, prenait un malin plaisir à parader avec sa fille devant moi, chantant des chansons moqueuses, ses rires perçant mon cœur comme des flèches. Chaque passage devant sa demeure sous-marine était une épreuve, un rappel de mon échec. Mais la cruauté ne s'arrêtait pas au mur du palais des profondeurs. Chaque soir, je remontais à la surface, cherchant refuge auprès des vagues. Leurs murmures salés ne jugeaient pas, ne riaient pas. Pourtant, même là-haut, l'humiliation me poursuivait. Les femmes humaines, celles que j'étais censé protéger au nom du pacte, se moquaient sans retenue. À quoi sert une reine qui ne peut donner la vie? Lançaient-elles, leur rire éclaboussant comme des vagues sur les rochers. Une nuit, l'une d'elles, une marchande nommée Lisa, osa me défier ouvertement. Tu es née pour porter la vie, non? Alors pourquoi toi? Tu échoues? Une sylphe stérile, c'est du jamais vu. Puis, avec un venin qui me glaça, elle ajouta. Tu vas laisser nos royaumes s'effondrer parce que tu refuses de remplir ton rôle? Oh, j'oubliais, tu n'as même pas de jambes pour écarter. Les rires éclatèrent, cruels, répétitifs, comme une tempête qui ne s'arrête jamais. Il y a des douleurs qu'on ose nommer, des prières qu'on murmure sans y croire, des nuits où seule la mer semble assez vaste pour contenir un chagrin. Chaque soir, je remontais à la surface, non pour fuir, mais pour pleurer. Seul sur la grève, mes larmes se mêlaient aux embruns, et les vagues, dans leur infinie discrétion, couvraient mes sanglots. C'est là, entre le scintillement des étoiles et le poids de mes doutes, que je priais le Dieu des abysses. Pas pour la gloire, pas pour la vengeance, mais pour une simple bénédiction, un enfant, une délivrance du fardeau qui broyait mon âme. Mais les dieux restaient silencieux. Pendant ce temps, dans le royaume humain, une autre femme portait un fardeau différent. La princesse Alira, promise au fils de la prophétie, sentait la tension croître entre les deux peuples. Elle voyait les regards méfiants, entendait les murmures de mécontentement. Elle savait que sans cet enfant, son propre destin, un mariage arrangé pour sceller l'alliance, restait en suspens. Pourtant, Alira n'était pas comme les autres nobles. Elle observait, elle comprenait. Lors des rencontres officielles, ses yeux croisaient souvent les miens. Et dans mon regard, elle ne voyait pas une reine défaillante, mais une femme prisonnière d'une tradition, tout comme elle. Un matin, Alira murmura à sa confidente « J'aimerais qu'on lui laisse la paix. Ne voit-il pas ce qu'elle endure ?» Mais la compassion d'une femme est souvent ignorée, étouffée par l'impatience des puissants. Dans son royaume, la grogne montait. Sans l'enfant de la prophétie, l'alliance vacillait.
Les murmures devenaient des cris, les regards des jugements. Et moi, Néline, je me retrouvais de plus en plus seul. Le palais sous-marin, jadis un refuge, était devenu un labyrinthe d'accusations. La mer, autrefois mon allié, n'était plus qu'un miroir de ma détresse. Mais un soir, tout changea. Assise sur une souche usée par les vagues, je laissai mes larmes couler quand un bruit léger me fit sursauter. Un froissement, un souffle. Je me figeai. Puis un homme apparut, un filet de pêche sur l'épaule. Il s'arrêta, gêné, presque apeuré. Je ne voulais pas vous déranger, murmura-t-il. Il s'appelait Kaël, un pêcheur du village côtier, connu pour son silence et son chagrin discret. Cette nuit-là, lui aussi fuyait ses propres pensées. Mais en entendant mes pleurs, il n'avait pu s'empêcher de s'approcher. Je voulus m'enfuir, plonger dans les profondeurs, me cacher. Mais quelque chose dans son regard m'arrêta. Il n'y avait ni moquerie ni pitié, juste une douceur rare. « C'est vous, celle qui pleure ici chaque soir ?» demanda-t-il. « Pourquoi ?» J'hésitai. Pouvais-je lui faire confiance? Mais sa voix, son calme, apaisait le tumulte en moi. Alors, pour la première fois, je parlais. Parce que je suis brisé, et le monde refuse de me laisser l'oublier. Kaël s'assit sur le sable, posa son filet et murmura. « Vous n'êtes pas brisé. Vous portez juste un fardeau trop lourd, seul. » Cette nuit-là, pour la première fois, quelqu'un m'écouta sans attendre quoi que ce soit de moi. Parfois, ce n'est pas l'amour qui sauve, c'est l'écoute. Les jours suivants, nous nous retrouvâmes encore. Kaël me parla de sa femme, emportée par une tempête, laissant derrière elle une fillette de 5 ans. Il me parla de sa solitude, de sa lutte pour élever son enfant seul. Et moi, je lui confiai ma honte, les moqueries, le poids d'une prophétie qui ne m'appartenait pas. Pour la première fois, quelqu'un me vit, non comme une reine, mais comme Néline. Un soir, Kaël vint avec sa fille, Licia. Elle me fixa de ses grands yeux, fascinée. « Tu es une esprit de la mer ?» demanda-t-elle. « Yesouris. » Quelque chose comme ça. En prenant ses petites mains dans les miennes, je sentis un frémissement, un éclat d'espoir. Les jours passèrent, et mon lien avec Kaël s'approfondit. Chaque soir, nous nous retrouvions, comme si la mer elle-même nous avait réunis. Je ne pensais plus à mon rang, à mon roi. Je voulais juste être aimé, simplement. Une nuit, je lâchai prise. Dans les bras de Kaël, je ne fus plus une reine, mais une femme. Pour la première fois depuis des années, je connus la joie, une joie vraie, libre de toute attente. Talassar ne m'avait pas touché depuis longtemps, me traitant comme une malédiction. Cette nuit-là, j'ai choisi mon bonheur. Mais bientôt, un changement s'opéra en moi. Mon corps, mon souffle, ma peau. Je savais ce que cela signifiait, mais je n'osais y croire. Puis, l'évidence s'imposa, j'étais enceinte. La joie se mêlait à la peur, à la culpabilité. Cet enfant, né d'un amour interdit, pouvait détruire l'équilibre d'Azuronde. Mais pour la première fois, je choisis mon bonheur. Je gardai le secret, évitant le rivage, craignant que mon ventre ne trahisse la vérité. Mais les secrets finissent toujours par être découverts. Silvara, ma coépouse, jalouse et ambitieuse, m'avait observé. Une nuit, elle me suivit et vit tout, mes rires avec Kaël, mes mains sur mon ventre. Elle plongea vers le palais, jubilant. « Mon roi !» cria-t-elle. « Néline vous trahit avec un humain. » Talassar, fou de rage, me fit convoquer. « Est-ce vrai? As-tu défié la prophétie ?» tonna-t-il. Tremblante, je répondis, « Vous m'avez rejeté, méprisé. J'ai juste voulu être aimé. » Sa colère éclata. Une gifle, puis une sentence. 30 coups de fouet, malgré ma grossesse, et l'enfermement. La douleur physique n'était rien comparée à l'humiliation. Lorsque la nouvelle atteignit les humains, leur roi, Dranvar, déclara le pacte rompu, jurant de punir Kaël. Ce dernier fut battu et banni. Mais Talira, la princesse humaine, refusa de rester spectatrice. Avec Kaël, elle échafauda un plan. Une nuit, Kaël plongea jusqu'à ma prison, me libéra et me porta à travers les courants sombres. Avec Licia, nous trouvâmes refuge dans un village oublié, loin des trônes et des prophéties. Là, sous une pluie douce, je donnai naissance à un fils, Elio, aux yeux clairs comme la mer, à la peau dorée comme la terre. Notre famille grandit, loin des jugements. Talassar, rongé par le regret, mourut sans héritier. Ce récit n'est pas qu'une légende. Il parle des femmes jugées pour ce qu'elles ne contrôlent pas, des hommes qui doivent soutenir plutôt qu'exiger. L'amour, le vrai, ne suit pas les prophéties. Il naît dans l'ombre, là où personne ne regarde. Et parfois, les plus beaux cadeaux viennent d'où on ne les attendait pas. Merci d'avoir écouté.
Si vous croisez une femme au bord de l'eau, écoutez son silence. Il porte toute une vie.